Gauteng is not one of the places that would actually want to run to. Vanhu lava nga hala va fanele va ku hi ya le ya ku tirhisa mavhenda ma yi bakule ngopfu. Swinene. Swinene, ene nkarhi wun'wani van'wani va ta ku vo hi yivela, which some it's true, some might not be. It's not true, I will because loko ni ku some might be, for years Malamela a yi wela ehansi ka a yi control-wa hi Venda. Even though some of the things were done during apartheid, ku na leswi swi nga endliwa hi purpose ya kahle. Na leswi nga endliwa mara a swi kandziyela vanhu va ntima. If you look at those colleges, whether i vo Lemana, vo Tivumbeni, ti-college letiya a ti ri kahle na purpose ya their establishment. It was for a good cause. Ahe, xana u subscribe-ini? Tshika mavunwa no hemba, u ya u ya subscribe. U ta ti vonela hi wexe. Enjoy episode. Hi swona. A ku a ni la ta yi vitana. Ni la ku yi vitana. Wo ni cheka ti-notes. Ni nga ta vulavula mijamujamu. Se ni ya ti koreketa ku fana na nkarhi lowuya ni nge te ta ti koreketa. Ni nghenisa na vo ti-allegedly swi nga twisiseki se ku humeleli. Wa ni twisisa? So ni la ta ku ni vulisa leswi ni lavaka ku hi vulisa swona. Kahle. So lexi nga ta humelela ne every episode hi ta tlanga risimu ra legend. Ma ni twisisa nyana? Ku hi celebrate ti-legend ta hina hi laha hi nga kona. Hi laha hi nga Se ni la ta ni yi tsale kwihi kasi na ni nga ta famba ni ti bisa na mina. Se every hour hi ta hamba hi tlanga risimu ra legend before hi sungula episode, and then hi ta va na history nyana ya ti-legend teto. Ni la ta yi vitana Pioneer Minute. Wa ni twisisa nyana? So within a minute hi tlanga nyana risimu ra legend, ku fana na log drum leyi hi nge le ku yi tweni sweswi. Wa yi twa log drum ku humelela yini? Hi laha hi nga kona. Ho sungula. So GT Chauke kumbe, but mina a ni nga preparangi ya legend ya GT Chauke, ni nga tanga ne GT Chauke. So tata GT Chauke va sungule rini swa vuqambi? A ku ri khale hi kha hi tlanga, because if Ne. I recall, we were still very young na hina loko hi tlanga. Ne. But ku fana na mina ni vi na encounter na vona hi ku a va tirha na Mr Dlamini leyi a yi producer Masoul Brothers. So then Mr Dlamini, he was my mentor ka the music industry and Ne. everything. So loko se yi sungula ku yi tirha na vona, a yi va release independently under Khula Dlamini. It was a small label ya yona. Laha ku ri na van'wana van'wana, ku na un'wana a ri kona na yena mani misa luya a xavisa na yena swinene. Mina ni va tiva tivi. A ku mani No, tive GT Chauke. wa Zulu Maskandi man. A ku ri yena Khansela. Khansela. Na JBC. A ni tivi. Yes. Hi leta to mi kuma ku ti-project ta yona a yi xavisa ti-platinum na ti-gold, mara yi nga swi tivi yo n'winyi ku swilo leswi swi xavisa yini. Va za va khampani va yi landza hi yoxe ku tata teka mali ya Oh, a yi nga swi tivi. A yi nga swi tivi ku yi A yi ku nga swi xaviseni. tivi. So that's when I started to know GT Chauke. Ne. Loko ni cheka ni kuma ku music wa yona wu unique ngopfu, a wu fani na ti-artist ku ri what they did, va fuse lead guitar Xitsonga na bass line ya Zulu Maskandi and to come up with that music. If you can listen, as I said, Vanhu lava va tlanga swilo leswi hi lava va tlanga ka ma-Soul Brothers. Oh. So a swi va na influence ya yini ya that base line ya loko mo ringisela ti-beats ta Chauke, ta GT Chauke, Chauke, ti na influence ya maskandi na soul liya ya. Okay. So they mixed the Tsonga lead guitar Na then ya na bass line ya maskandi. maskandi, then they came up with that music. A ku ri genre yaliya? It was Tsonga traditional, mara GT a va ti na xitayela xa vona. Oh. That's why it's like if you can listen to Vo HW Makhuvele. No, I will give you an example with my own track. Liya yi dume swinene, liya ya Tsakani. Oh yeah. Because if you listen to that, so it's Afro soul na influence ya ballad and R&B, but I came up with my own thing. That is why loko ku ri ku nga humangi project ya Almoyana, ku hava munhu a nga ta humesa xitayele lexa because it was my own make. Swi fana na in Brian Bombas. Oh, Brian Yellow Bomba, Bone. eh. If you can listen to his music, ma vona ku okay, misa loyi u ti na original style xa yena, mara u na influence ya Paul Ndlovu ka music wa yena. Ne. Okay. Same with Ben Mayengani. Ne. Mo music wa Ben Mayengani, voice wise una influence ya mani, ya Peter Tinet. Then ivi va ta na yini, a new Way. line ya influence ya Prince Rangani na Joe Shirimani, that line liya ya Ne. yo program. Ya nani, ya. So then out of that ku ve na new style, you see. So and if you create something like that, loko mi nga humesanga, mi humesanga ku hamunhu same. Loko mi cheka ku fana na Oliver Mtukudzi, Oliver Mtukudzi yi mixi that mbira music wa xindhawu. What Then i va mixa timbila. na jazz, na acoustic ya jazz. Then na acoustic futhi ya yini, ya jazz, mara yi ri na influence ya traditional music wa va ri this sungura ya Zimbabwe. Ya Zimbabwe. So then he came up with his own music. Okay. So loko yi nga hume ku ri ku a ya ha ri kona, a ku na munhu a nga humesaka line liya. So unfortunately, fortunately, mina ni vi na lucky. Loko ni starta ku tirha na vona hi 2013, va ni dyondzisa ku tlanga music lowu. Ne. So then na mina I started creating my own thing with that influence. Ne. So that's how music works. A ku na original ka music. Un'wana u influence hi un'wana. Ivi yena Va ta na xitayele a va xa yena. Creative, then came up with his own style. Even if you can listen to the likes ya vo Dr Thomas Chauke, if you can check ta sungulu, a ti ri na influence ya vo General MD Shirinda. Why? A ku ri i vanhu lava nga kula va kha va yingisela vona, me nge vuli va kopela mani. No, you can't ne. see those things. So it's music wu tani, you are influenced by someone, then you va creative. Ne. Right, improve from. Swa twala. So that was our minute, pioneer minute. A ni nga preparangi yona leyi, ni nga yi prepare, hi ta yi tlanga ka episode leyi n'wanyana leyi Yin'wana. Taka. So swi yo hlangana mi te na log drum ya GT Chauke, and then swi kotlana no na mina ni la ku sungula pioneer minute. So swi vula ku kahle ka sweswi swi align kahle. So i Shangani Gang hi kona, ma swi tiva ku episode leyi tisaka n'wina hi hina. Leswi a swi n'waveteki. Hey, what an episode we had, eh? Leya ya previous, leya ya DJ Shix. DJ Hicks a yi ri kahle. Ah, Lady Shix a ya vulavula, eh, ah, sese hi ve na episode yin'wana. Yi tirha na vo mani yona? A yi ri kahle ngopfu liya. A ni sure, a ha vutisangi no yi No, ka tirha sweswi, a I think what you need to do, because now you know what we are, leswi hi nga ta vulavula hi swona namuntlha, ti-artist to tala ta la kaya va try xem, van'wani va tirhisa ve vo Sound Whip, vo Distro Kid, vo yinini, va kha va ku ve va ta kuma ti-100%. Those things is not real. Ne. So I think with what we are going to talk about, munhu ta endla ku va va pfula matihlo. Ne. We are ready to help as many as they can. Ne. A hi dyi mali ya munhu. Munhu loko a ri hava mali, wa mali, ku ri ku a endla mali, u Ne. yi mali, u nyikiwa mali ya yena. Ne. So loko ni cheka Lady Six, u fana na i mani un'wana loyi a yelanaka na yena, ni n'wi compare na ti-artist ta mavona le ta Zion Music. If you look at them, vanhu lavaya va music lowu wa vona, remember ZTC, for example, mi kuma yi ri na plus or minus 20 million ya Ya vanhu. membership the whole of Africa and the world. So imaginani loko mi kuma ku music wa vona a wu formaliziwini, ivi wu releasiwa straight hi ti-subscribers ntsena per month, let's say maybe it's 5 million. Ne. How much are they earning? Yeah, it's a lot. Ne? Okay, so jumping into your main, because a ro sungula va ta buta Almoyana se ra vumbirhi leriwani. Oh, that's good. Ne? Ra vumbirhi. So a ha zi lana introduction ku buta Almoyana ya mani, loko la ku twisa ku buta Almoyana ya mani, famba langusa episode leyo sungula loko va tala nwana. So a hi jumpeleni ka timhaka leti nga mi tisa namuntlha. Ni vone mi tsale timhaka ta TikTok and what mina English if I sometimes Xilungu. No, TikTok I na global license ya distribution na Universal. Okay. So Universal and company leta ku nga na bo Beyonce, la kaya ku na bo mani nga ri bo Black Coffee na vona nga ri va ri part ya Universal. Kalawa Jazz mi ti artist total. Leta ti ri part ya Universal. Na bo mani va mani, I think vo group leya vo DJ Tira nga ri na vona va distributor va yona. So what happen is va hambane hi mavonelo ya swilo Universal na TikTok. So then I received a call from un'wana wa ti-managers ta le ka TikTok. Loyi ni nga n'wi tiva loko na manager Oliver Mtukudzi. He was a label manager ya Lesotho. So then now he's with TikTok. So loko a ri le ka TikTok loko va kha va discuss mhaka va reach common ground na Universal. Se a ku no mara because if music wu tekiwa down on all TikTok platforms, that platform is generating billions. I think you are all away. Yeah. So swi hlamusela ku Africa yi ta va yi ri excluded. Yeah. So then i va vulavula na valungu lava ku no mara ku fanele South Africa. Kuna this guy a tirha na Oliver Mtukudzi. I think we can give him that license a kota ku pfuna vanhu lava le. So mina my focus it won't be South Africa because ni tirha na vanhu hinkwavo. So whoever will be coming, I will be able to help that person. License liya, it's very straightforward. Aina varini akuna ti hidden agenda. I tirhi ku fana na the way ti-company ti tirhisaka swona hi ku ti-company loko mi sayina na tona, if it's a license, vona va kuma ti-percent ta le henhla. So the way yi nga structure-isiwa xiswona, a hi leswi swo mi kuma ku se loko se mi masiku ma hela mi helela mi fana na Buzara mi ku tekiwa Katara na ti-award ti yisiwa kaya. We don't have such things. The way ni nga yi plana ku ni lava ku ni yi tirhisa xiswona i ku hi lava ku tirha na vanhu va la kaya. Same with you guys. Yeah. Let's say for argument's sake he decide ku let's work together. Hi tirhisa that license. Podcast ya vo n'wina hi tirhisa yona as a link ku hi kuma ti-artist letiya. So the moment hi endla link liya, the advert letiya, let's say maybe you know how TikTok works. So TikTok liya yi nge focus the way a va tirhisa xiswona na Universal, a yi focus ka TikTok ntsena. Va kota ku va yisa music lowa vo Spotify everywhere. Then mi agree ya ku vona va kuma percent njhani. So it's one umbrella in all. So that's how they were working now Universal. So we got that license. And despite that license, ina license futhi liya ya Africori. Africori hi leyi tirhisiwaka hi vo Wizzy Kids. And then na vo leyi open mic a yi tirhisa yona for Makhadzi. Okay. So ti license letiya hinkwato, ni ngo ti license leti hi nga na tona, I think it's 4. Hi yona liya the one we got now ya TikTok. Ivi hi va na leya Sony na Orchard leyi tirhisiwaka hi vo DJ Maphorisa or vo King Monada. And then ivi hi va na liya In Grooves. In Grooves leyi tirhisiwaka hi vo va ri mani loyi Nkabi Records. Vo Big Zulu. Big Zulu. Yeah. Then hi tona leti ni ti tivaka loko vanhu va ti tirhisa ti na profit at the end. A ni ri vo DistroKids na letin'wana ti na, I'm not sure. Mara tona it's that issue ya ku i ku va ta ku byela ku hi 100%. How sure loko ku ri ku hi 100% vona va kuma yini. So those are the things. And ku fana na leti ni nga ti vula, a hi vulavula na vanhu lava online, even physical, we are able to communicate with them. So loko mi cheka to tala leti tirhisiwaka currently vanhu vo tala va ka hina, ku tsakisiwa leswo no munhu a ni kumini kumi 50 20,000 ku na 1,000 nyana swi fani. We don't need such kind of a business. Business yi lava leyi kumaka yi. So arrangement liya ni vona yi va yi ri kahle mina, because if ever let's say maybe vanhu va tirhisana na podcast na ti TV channels na ti radio and then na social media as a whole. It's easy to make money these days. Ne? More than compared to nkarhi lowu a ku dependiwa ka swa ti-CD. Yeah, So because now I release now, loko ku ri ku yi va yi ri na network ya sharp globally, then yi reacha hi certain streams, va yi cinca yi va license leyi na vona yi va contribute something. I will give this practical example. If you check Jerusalem, I release we open mic, then yi va na breakthrough here at home. Then loko yi va na breakthrough la kaya, yi reacha platinum na yini, then Wana Music yi va na interest ya ku va nga yi license through yona ku va yi release global. Then they pop out what budget, because already yi endli yini, yi fambi kahle la kaya. So that is the kind of arrangement leyi ni yi vonaka loko vanhu va la kaya va lava ku va humelela. Loko vo tsakisiwa hi leswiya swo va kha va jikajika, va kha va kuma la na black, leswi a swi pfuni nchumu, because at the end lexi lavekaka munhu u fane music, it's like a normal business. When you open a business, if we, I know it's talent, but it's a business. Munhu u fanele a va na ti-goals na ti-objectives ta ku what is it, what you want to achieve. Hayi ku munhu a ti byela ku ta kuma byala na vavasati friend, you see, it's useless, those Hi things. Leswi nga vula hi le tixixi ku mina loko va ku 800 na rider, i ncini rider? U ni byela ku 2000 rider, ni nyiki 2000, ni o eda ka 800, mina ni ta ti vona ku ndla yini 2000 yaleyo. Hayi ku wena u fika u ni byela u ta nyika bodlela ra. So in essence, I'm trying to say hi ready ku hi nga pfuna most of the artists, whether ta la South Africa or ta le kwihi. And then lexi ni nga ta va byela swona, usually I'm sure na vona va swi observe ku loko va endla ti leswo va ti endlela hi voxe ka ti-account, a swi na mihandzu swilo leswiya, because remember there is that issue ya ku ya plug in. So loko u yi hoxi hi wexe globally, yi ta va yi ri kona online, mara yi nge tiviwi hi munhu helo. It's there, we will tell people ku ri u na global release, mara it's there online. Yeah, ku to ya vanhu vambirhi or vanharhu va lava mi tivaka. So mara hi ti-arrangement leti hina hi nga na tona, hi leti ta ku loko hi vona ku la kaya is doing well, then loko kha ku tirhisaniwa. But remember, as I said, as long va nga ri na ti-relationship na media, music won't go anywhere. Vo tala va byela ku a ni xaveleli yini, ni ta endla yi nexe. You can't, it's not possible. Va tryini vanhu vo fana na vo Spokes H, va endla sweswo, va remove na music wa vona from vo SABC and everywhere. If you check, that was his downfall. So yeah, swi endli music, it's a collective. You can't do it alone, ena ku na munhu a nga a tlulaku mani. Nga ri vuli. Hayi. A ku na munhu a Va tlulaku. kona va tivaka vo ngo va lava ku ndla va ri voxe, mara eish. Music a competition, Aswi because if you look the way God, Xikwembu xi nga nyika vanhu talenta letiya, swa hambana. That's why u kuma ku na loko mi tlanga, u kota ku identify ku loyi ali Moyana, loyi GT Chauke, loyi Thomas Chauke, loyi mani. Swa hambana. Swi komba ku na manikwele ya hina ma hambeni. Ma fani. And then a hi kule ka competition, swilo leswiya. Loko un'wana na un'wana i pusha talenta ya yena. Swi. And then loko swi va collective, hi kona swi fambaka, because if you can check ka Xitsonga, that's what's lacking. Ka maskandi, I'm happy because loko mi cheka va maskandi, even though va lwa, mara loko ku fanele ku hlanganiwa ku endliwa mali, va hlangana lavaya. So but what we did now, he set a trend. Ku na collaboration ya Phuze Chemist na Percy Mfana yi nga ta huma very soon. Hey. Yeah, it's done. Yeah, so we want to see ku then combination ya Xizulu na Xitsonga, what will be the outcome. So swilo leswi a swi endla ku if you check Mazulu, even though va ka hina most, let me put it straight, vo tala va vona va stereotype to such an extent. Loko munhu a ri Mutswana or a ri Mutsonga or va ri yini, va twa hi nga ri u hafunyana. And the mistake ya vona i ku remember, you've got Natal, you've got Zululand, and both ti na vo more than, let's say, maybe 7 million ya vanhu. Yin'wana maybe yi na 10, yin'wana yi na 10 or 15, 50. I'm just giving an example. Because if you look, it means Zululand yi nga va province on its own, and then Natal yi nga va province on its own. So a va zangi va mixana na vanhu kusukela nkarhi wa vuxaka. Va twa vo va ri vanhu va ri voxe majority, you see. So when they mix with other people, va twa hi nga ri maybe vanhu van'wana va xota swin'wana. So it's through the initiative teto to mi kuma ku. Vanhu va kota ku va hlanganisa through music, va kota ku vona ku hayi na lava na hi swilwani munhu na fana. Loko wo shakiwa huma ngati hinkwenu hinkwenu. So I think ti collaboration teto taniya ti kahle ngopfu. Because ti endla ku va vanhu va kota ku va swi vona ku i vanhu vanhu. We are all Bantu people, you see. Since mbalala timhaka to me, you are willing to help anyone that comes across you or text or anyhow of communication. Ni vona sweswi mi le ku tirheni na vana va Carlos Nazaita i Chongo ro Mhlongo. Mhlongo ani Xiputukezi Chongo. Then ku Mhlongo. Yeah. Swi njhani va approacha or lo va lava mzamo va kuma? I think they approached me some years back. Ababoni ni post something. I'm sure I release single ya Oliver Mtukudzi or Selma Mtukudzi. So vakomba kutsakela. Then we started talking la. Se even va byela ku no music wa ka vona hi la South Africa hi wu tiva like vanhu lava va vanhu va kwala because vo DJ Brian a va wu tlanga ngopfu hi vona va nga n'wi introduce la hi nga wu tivi. And then that's how I started to know. So ni va byela ku mara challenge ya mina music lowu a ni wu tivi. Because hi teliwa hi va ri madisa Mr. Bao la we design up ni yingisela risimu ra ka ri a va ku Marozana, I still remember. Yeah, Marozana. Then ivi hi hlangana na yona ngwenya hala Vugezino nyobo Montana. Set ni yingisela swilo leswi. Then loko ni yingisela music lowu ni wu twa ku wu kahle mara a ndzi tshama ni maketa a swi tiku ndani ya swi maketa kwihi. Se ni va vutisa ku se yini music lowu na se ku no i Marabenta. Marabenta kambelana ni machayiwa hi Mr. Va ri mani kulukumba loyi Chauke na Cool B. NC na Cool B. So ni hlamusela ku na un'wana futhi. Na wu twa ene wu kahle. Mara makete wa wona hi kwihi? Ni vi na challenge yaleyo. So then ni vi ni research and check ke ni kuma okay. Ku fana na la South Africa Mr. Bao introduce hi munghana lonene na swona. Then sales wise loko ni cheka kuma no ka ti streams a win. Mara ko ixiya ku va bookiwa va perform very good. So then even va byela vana lava va vo Zaida Mhlongo ku no music lowo vo n'wina challenge ya wona hi leyi. Mara let's try vona. Then unfortunately lembe leri a ni ta try rona I had to stop some music for a while. Oh, okay. Yeah, then even va hoxela one of their songs online a ri ku yini uniyengile. Mara because there was no one who can push. It's there online mara it was not pushed. So this time around va byela ku no yendli single yin'wana. So loko va ni sendela that guide ya yona even hi vona ku no let's give it our South African Mapiano touch and Afro pop. So loko ni sendele va ka munghana lonene because a ni vona va ku ya Xitsonga. Va byela ku vona va itwa njhani na the relevant people lava va tivaka music luya. So then va byela ku ene yi sharp yi nga va relevant. Okay. Yi nga va relevant. Then I also send it to other A&Rs va ti record companies ti that major. So loko va ni yingisela yona na vo va ku no yi kahle. Yi kahle. So that's what happened. Loko mo yi cheka yi na influence ya mapiano, yi va na influence ya afro pop. Oh, humelele. Eish. Nga tika ka. Swilo yini? No, mata ni mi vulavula point liya ya ku music wa vo Carlos na Zaida Mhlongo. Hambileswi a yi tsala ku ri C Chongo na twa mara loko that's what I tell you because van'wana va ta ku Zaida Mhlongo van'wana va ku Zaida Chongo. So u hetelela u nga swi twisisi ku yo hi so Maputukezi a ni le ku fana na Sithole. Va yi tsala va Sithole. Sithole. And then Moyana va yi tsala yi va M O A Y I N I Moyana, the way Moyana ya Moyana. Yeah. So ayar yona. You see. And then even ka Xitsonga va ku Moyani se nga vi na meaning. So from both loko mi cheka Maputukezi na va nga yi tsala yi vulavuli. Then le ka Xitsonga hey minjhani ka Mr Moyani mi to ti pfumelela mara swa swona leswiwani. Ne? Moyana. So Moyana. music wa vo hi kule hi kha hi yingisela ngopfu, and I think hi nga tsakela ku va na vona one of the days, hi ta bula. No, they are going to come because I fanele hi endla a music video liya ya vona. Ne. And then also my plan i ku ni lava ku ni introduce you know what they do, va endla leswi swi endliwaka hi vana va Oliver Mtukudzi. Ne. Leswo va ti performa ti-track letiya ta vatswari va kona, so life. So my plan i ku hi va introducer slowly but surely la South Africa, ku loko hi endla ti event or ti-performances, va part ya swona. Ne, cause na vo va ti performa tinsimu. Yeah. Then na vona va na ta vona. Oh, Then cause ni vone va ta release, va release no, va ta release, is the single and an album. Yeah, va nyiki both. We've got both a single and an album, so ni va byele ku no, for introduction a hi focuseni ka single. Ne. Is then because ka album, it's these days it's a waste to release an album because mi ya release tinsimu ti ri vo 8 10 Ne. ku ya Ya twala tlanga ra two. one. Why mo i waste? No, because ku ya tlanga wu rin'we. If you recall in the past, I will give you an example. Loko ku humesa Lucky Dube, we'll know all the songs from track 1 up until track 10 or then 12. GT Chauke, we know tinsimu hinkwato leti nga ka Mapololo from track 1 to track, a va ti compile, va ti tlanga hinkwato. So these days you will find that they will choose maybe one, the rest. So the hence timhaka ta ti-single na ti-EP. So the best way to teka ti-single. Yeah. Na ti-EP. Oh. Because for example, look at that's it. Jerusalem. Look, Jerusalem made millions and yona leyi nga va in breakthrough for Ne. Master KG. The rest wo release, mara leyi nga endla mali Yeah. liya. Jerusalem, and that's true cause ka album yin'wana na yin'wana loko And munhu a u humesa tengisa album, ntsena, u yingisela yin'we. Same with Zahara. Ka Zahara yi loliwe, even though a hi sure ku mali ya ko u yi kumile, ku ye n'winyi a nga Mara yi pfumeli. philo. Ta famba mi hi bisa. Allergy. A ni ye n'winyi a nga pfumeli ku yi U yi kumile. kumile, mara album ya loliwa na yo yi benya tinsimunyana timbirhi tinharhu. Na yona yi compile, that's what I'm saying. U vi na luck ya ku a ti compile. A ti compile. Yeah. Ne, cause yi binyana album. A ti tlangiwa. Na yin'wana nga liya ku ri EP, mara because that's not an album, ti-track ta ringana. No, a ku ri album actually. Ku na album ya nga yi humesa, mara yi hetele yi nga duma ngopfu. Hey, Hayi, mara leyi nga ba hi from track 1 to ya mahetelelo a ti ba hinkwato. Now ka music, you see how God works. Mi nga humesa 20 ya ti-album, ku na yin'we leyi nga na that touch leyi nga ta impressa every way. You look at Mtukudzi, it was only one album leyi yi Vuma. Ivuma, ya vuma. Hey, Ntsena na sweswi. Neria. Na Todi na Neria, liya yi ri na lucky, Xikwembu a xi hi nyikinyana to hlaya. Ne. You see, the rest ku na tinsimu to tsakisa leti va no tiva hi tiva. Eh, ene ka Mtukudzi ti tele ngopfu. Eh, mara Neria, Todi, Eh, Vuma. loko hi tlanga Neria kun'wana la ta swi twa n'wana na un'wana ta yi Just na ya Vuma. just ya sungula To twa ntsena yi twa Vuma. So music lowu tanihi hi leya swo mi kuma ku there was that spiritual part Ne. ya connection. Ne. Same with Loliwe. Ne. Yeah. Ama lolo na loko hi tlanga na sweswi a yi twa yi teka yi ku yisa le ku fana na vo Olive. Eh, Oliver Once Mtukudzi. we tlanga- Speaking of Oliver, na ku zama ku lava ku combine swilo swin'wana swimbirhi. Swi combine loko swa endla na Music wa Zozo i music wa, is it i music wa le Zimbabwe or music wa le Venda? Because there's a confusion ya ku kulukumba luya u ta huma a huma Zimbabwe, ivi a fika yi yimbelela hi Venda na Xitsonga. A u suka u ri kwini? Eh. Oh no. Origin ya, 'cause Eh. something that I wanted to understand, No, is Zozo. it is Venda music or it's the Because a mixa. Zozo ani managed project ya yona. He's my artist. Ne. Yi huma maside yi le kwihi, a Xigumbedzi. Xigumbedzi, a Zimbabwe. Yi le yi fola yi huma yi le Hlengweni ndhawu liya. So yi le Hlengweni, loko va ku Hlengwe hi yona part liya le last time loko ni mi byela ku na le Xiredzi. That's why hina hi vula Xitsonga lexi va xi khomi laya, then va ta na xona. Oh. Then van'wani va tlhelela KZN vo va sala. So then ndhawu liya ya Xigombedzi i tindhawu ta vanhu va ka Chauke, vo Xiredzi. Va Up, tindhawu letiya ti stretcha from le up until side leri ra ka Vuminga leri, like I said before. So Zozo u huma ka ti-area letiya, then ivi a ta Venda. If you remember, his music a yi ri na influence ngopfu ya Leonard Dembo. So he mixed that influence with his own. Oh, okay. Ne? Leswi a mi swi hlamusela. Yeah, with his own, then yi ta na music lowuya. Just because a yi tshame kwihi, yi tshame na Vavenda, and fan base ya yona, vanhu lava nga yi sapota swinene loko yi sungula sweswi i Vavenda. So that's the thing. And then obvious ka music phela, you'll mi ta tlanga swilo leswi vanhu lava va nga sapota music wa n'wina, because hi vona va endla kwini, who are putting food for you on the table. And I'm So that's what happened. So ya mara yona loko mo cheka ka ti-album ta yona, a yi xi rivali Xitsonga, because Yeah, Mbiza yi vulavula Xitsonga. Na yona, mara yi fana na hina because if Kambe xivongo Mbiza ne? Eh, Mbiza, if you know, it's like hina vo Gumbi, tindhawu letiya vo ya vanhu lavaya. Ene ku na xivongo xa ka Mbiza. Xa ka Mbiza. Ka Joseph. So it's So loko va ri ka Joseph, a swi ri va ka vona, because remember, swi fana na vanhu lava ka Maluleke, va ka Chauke, most it's either va suka ka Mapaya ni border leyi, loko suka ka Matiyani, ndhawu liya. Then loko ku ri ku va ta hi side ra Hlengwe, i vanhu van'we vanhu lavaya. Ne. It's the same people. So hi leswi a swi ni confuse. Tiborder ta valungu ti nga va khata. Kulukumba luya, mara i misa luya tlanga wa ta tinsimu ta Zozo, one track 15 minutes. Yi na album yintshwa anti i number 8, i number 18 or number man. Zozo, ya hi vitana Zozo Nsengere Super Beat. Hi fanele hi kumana hi siku ro. Mara there are high possibilities ya ku I can do this kind of deals I have, maybe I can decide to bring him back. Ne, yeah, hi fanele hi va na yona, yi ta hi hlamusela kahle ku loko yi tlanga tsakani. Ra Khensani, yana xikolo. Yana xikolo, masasa no fele nhoveni. U nga tshembi. Tshembi munhu wa ri tiva he. Na ti tiva. Eh, a ri ba bottle store yin'wana le a kaya. U kha u vuya xikolweni, u ta ting, ring, ring, ring. Yeah, na tiva. 15 minutes, no mistake. Ah, no. U tsokomisa la tlanga ku drama. Ah. Cause ku na ncino loya wa Eh, wa ncino wa le Zimbabwe ne, that's why na laya ka ncino loya swi ni confuse ku xingondo. And remember, that's why Vavenda va relate very easy. You remember what I told you last time? Ku most va huma, more especially lava va kalanga. Vo Maramabulana, vo Mphephu, vanhu lava va ta hi le vumaswingo. Ne. Oh. So they can easily relate to that music. Yeah. Oh. Swi fana na vanhu lava va ka Mjaji. Va huma kona na vona. Oh. That's why Balobedu, most of the times, loko mi ku i Vapedi, va nga pfumeli leswi. Ne. A swi vona Because ku of hi nga yi hlamusela katsongo. Eh, Balobedu Balobedu vatukulu vona. va vakalanga vanhu lava vo, it's a breakaway group leyi nga suka ka vakalanga, so Xilovedu a hi Xipedi. So mara why va endlisiwa Xipedi? A ni apartheid. Oh. Mara Because va endlisa mara Xipedi language ngopfu. leyi yi mixani nyana Xipedi nyana. Yeah, A yi yi na- mixa Xipedi, Xivenda na Xitsonga. Ya, mara swi fana na yini, I will give you an example. A ni swi fana na hina loko hi fika aka border ya Zim na Mozambique ne, va mixi Xikalanga na Xingoni. So then loko va fika la phela border ya Zimbabwe na Mozambique, those people were saying, "Mi lava yini halawani?" Ha, thina sidinga indawo yokuhlala. Loko sekuendliwa swa ti-constitution, va ku yini? I va ndhawu, dinga indhawu, you see? So those things, mara that is why mi kuma ku Origin ya kona. swivongo hinkwaswo sweswo swa vo Mpofu or vo Mashava, vo Gumbi or Moyana or vo Ngonyama or vo Mlambo, you find the same surnames Swaziland, KZN na Eastern Cape. A ku na Va kuma ku halana. So you can't say wa ka Mashava or wa ka hina u Mutsonga. U Mutsonga u vulavula Xitsonga hi ku tshame ka the way you were born geographically. Khoza. Khoza. U kuma Mazulwini, va kuma Ne? So a ku na ku na yini, we be bound. You'll find that your upbringing na language, you end up with those people. Ene ku na lava ve ri ani i Malweni lava ve ri mani, Mapulani. Mapulani. Bona. I mix na vona va fana. I mix ya Ya Mandebele na Mapedi na Ene wo cheka ni vulavula ti-language. Na Vatswana. Hinkwato. A phakathi ka language ya one u kuma ku ri na ti-language Mara hinkwato. swona va swi hlaya kwihi? Va werisa kwihi? Va werisa ka Mapedi na vokumijani? Because loko u cheka language leyi a yi werisiwi helo. A yi A yi weli. a yi weli helo, yo va independent So language. it's like with Xiluveli, a va fanele va phusha ku xi va language on its own. Because remember, with Ndau, a Zimbabwe va yi groupa ka Xixona. Oh, okay. But we pushed ku yi recogniziwa as its own language. Mara yona vhele fanele recognize as its own, but that's its own language. U vulavula U vulavula xiyini? U nge vuli ku ni vulavula Xisotho or Xipedi. It's not part of the Sotho. Hi ku Xilovedi, if you can listen. Yeah, na loko Mlovedi A yi weli under North or Southern Sotho, yo va yoxe yi ri one. Mara hi mhaka la South Africa va na group swi fana na Vatsonga Azima a va dyondza Xitsonga, a va dyondza Xixona phela. Then we had to intervene na tihosi tetiya ta ka Chauke. Then ivi hi va hlamusela ku don't be stupid, dyondzani language ya ka n'wina. So mi ni byela ku mara na wena ririmi ra wena ni ku mara mina ni lwela ku ni kule ni na vo n'wina, ni kule na Vatsonga. That is why we assist ku mi kuma na tibuku ta Xitsonga ku ya dyondziwa Xitsonga. So that's how it started. Va ta hi hlangana na tihosi letiya vo Soshanguve na team ya le a va ti vitana yini, a va ku Gaza yini swilo leswi yena Gaza Bosch, Gaza Trust or what? A na tivi hambi ti Gaza Trust hambi yini. Se ivi hi va correct ku no phela loko mi ku Gaza swi ri mi wela ka lineage liya ka Nxumalo, ene vo n'wina vanhu lava vuya le Mozambique, vo n'wina it's either mi nga tirhisa Xitsonga or Hlengwe ka swa n'wina. You don't be confused because it's like with us loko mi cheka hina leyi va fike va ku hi va ndhawu, then tindhawu letiya ti-area tetiya ta vo Xipinge hi kona lomu vo Nghunghunyani va nga ta va nga ya kona va fika va capture some of the ndhawu chiefs, but I can't say ni Changana. You see? So then a yi ri nyimpi ku va cinca swilo leswiya, mara at the end va yi lava pfumela ku no and we may right ni ku a ni mi lwisi. Se mhani phone tagiwa loko ni ri busy ka swa ka hina swa ka gumbi ta ku you see loyi o hi lwisanga u yi kona. Mutsonga kahle kahle la ka Mutsonga na Muchangana ku humelela yini? Van'wana va zama ku twisisa kahle kahle Mutsonga Muchangana. No, ani ku na like I said nkarhi luwa ni nga ta ku na ti-chieftain letiya ti nga fika ti assimilatiwa hi vo Soshangana na vo Nghunghunyana le Mozambique. Some ya tihosi ta Vatsonga, not all. Hi swona swi nga endla swi phusha mi kuma ku tihosi swo fana bya ka Chauke, va ka Maluleke va tshinela hala. Vo tala va tsutsuma, a va a ni nge vuli ku a vo tsutsuma, a va avoid-a ku va fola under that kingdom liya. Mara ku na vanhu lava nga remain like vo va ri vo mani vo Magigwana Khosi. You remember those ones, they were under vo Nghunghunyana. Mara a hi vanhu hinkwavo va ka Khosa va nga remain le. That's why mi kuma ku vo tala mhela va kuma va lava nga a va nga pfumelelani na swona va kumeka va ri independent. You see? So it's some ya vanhu lava va nga pfumela ku wena va wela ka that Gaza kingdom. Like I will give an example, we hani hina va ku vo dingi ndhawu hina hi pfumelanga ku wela ka swilo leswiya. You see? We continue to be recognized as independent chieftains. That is why mi kuma ku a Malawi mina vanhu va ka hina lava va ka va ngo jele Nguni. Then le Zambia vanhu lava va tsutsuma ku ava loko va fika Mozambique na le Zimbabwe. Ani vo Soshangana va lava ku hinkwavu vanhu vo tala va wela hansi ka vona. Se lava va ka hina va fika va ku no hina hi nge pfumeli because na loko hi ri swin'we KZN hina hi ri independent. So we can't be here say fall under n'wina. So ti-group letiya ti nga pfumela ku assimilatiwa letiya hi tona ti nga helela ti vitaniwa yini Machangana. Mara Vatsonga lava nga welangiki, Varhonga, Vantshwa, Vahlangano yini ti-group letiya lava nga helelangiki va welini ka vuhosi lebyiya bya for example ku na lava va nga ta vo Elimi na vo Albasini. Can you say va wela ka swona? Va weli ka swona swilo leswi. You see? So if you use logic, not Google, you will understand. So hina na hina hi helelangi, ni la tshama loko ni kha ni byela ku hina hi helelangi ku hi pfumelini ku hi wela ka swilo leswiya because that's the reason van'wani va move va ya ku va vo Malawi, van'wani va move va vo Zambia, van'wani va move va kwihi, van'wani va tlhelela back to vo KZN na vo Eastern Cape. Speaking of kumbe Elim, mina ni ta hamba famba ni pfula timhaka tin'wana. Ku na Lemana College. Lemana College i college leyi prominent people, most prominent people va nga dyondza kona. Ni vulavula hi vo Hosi Tsanwisi, vo Eduardo Mondlane. I vanhu lava va nga na xiave ka Gaza loko ni lava ku vulavula hi Xitsonga ka Gaza, ni sweswi ku vitana ka Gaza Matsongeni. So Lemana College yi na I think loko ku na article yin'wana yi nga huma va ku close to I think 7 to 10 years. Yi nge se za yi renovatiwa. Ene sweswi va zame ku yi renovate mara ku va na vandalism. And va hava na sweswi loko va senda mapapila ku because I fanele convertiwe from college to I think a high school, which still doesn't make sense to me ku why fanele convertiwa yi yisiwa ka high school. Na sweswi a yi se hela, why yi nga vhetangi endliwa college xikan'we leyi yimelaka, because that would have been probably one of the colleges leyi va ta yi name under Hosi Ntsan'wisi, if I'm not mantwisisanyana ku hi ku ya na ku ya, cause ku ye vanhu vo tala leyi lava va nga dyondza kona. And now ya tshikiwa, va le ku vulavuleni, vone article ku va busy va engage na government a yi respond. And I think most of the times leswi swa anything related to education, if you check ti-province to tala, loko swi ta ka education, a va suka ka tindhawu to hambanahambana va ta Limpopo. Ne. And the main cause i ku most ya ti-colleges letiya, it's either ti start-iwe hi tikereke letiya ta Maswisa or Madutch, sweswo taniya. But we can't go there mara because we look at the fact ya ku loko ti start-iwa, main purpose a ku ri ku endla yini? Ku educate vanhu va va sharp educational. So I think there our government failed when I don't want to hide that, because remember immediately after 94, loko va sungula ku confuse ti-politics, and then va tsandzeka ku recognize ku even though some of the things were done during apartheid, ku na leswi swi nga endliwa hi purpose ya kahle, na leswi nga endliwa mara a swi kandziyela vanhu va ntima. If you look at those colleges, whether i vo Lemana, vo Tivumbeni, ti-college letiya a ti ri kahle, na purpose ya their establishment, it was for a good cause. Mara hi mhaka this issue ya ku politicize everything, ku anything lexi nga endliwa hi munhu loyi a ri Bantustan leader xi wrong. Those things didn't only happen in Limpopo, leswi mi kuma swi neglectiwini. If you look northwest, Mangope hi wun'wana wa vanhu lava nga tirha ngopfu. Mangope, you see, Ntsan'wisi ni sure ku ri a ri number two ka Mangope. Ne. Vanhu lava va nga make sure ku even though they were under apartheid, tindhawu ta le ka vona a va make sure ku ti va sharp. Sharp. I Mangope na yena Ntsan'wisi. Na Mphephu. Eh, na Mphephu. Educationally, loko mo cheka vanhu lava a va ri sharp ka swa xikolo, ti province leta hi three. Phephu, Ntsan'wisi, Mangombe. Eh. So KZN a yi ri more traditional. Yeah, they did muna sweswi hayi. For xikolo, tradition ya na ni komba ni phushenya camera. Loko mi va mi ri na tihomu na timbuti. Hambi hina na ritiho ntsena. Mi va na timbuti na tihomu na swibamu ya Ne. a mi ri kahle. So Ne. vayisa lava mina va ni tsakisile ku a va languti ngopfu ka education, and that issue ya ku Lemana yi neglectiwa, a va fanele va cheka ngopfu ka province ku province yi ri yini Ne. ya education. Ne. Then va kota ku liaisa na vo Comrade Blade this side, va cheka ku because the only thing lexi lavekaka i ku vanhu va motivate, va hlamusela ku no, hina loko hi vona this thing for legacy na role leyi nga playiwa hi ti-college leti, we don't think ku ti fa ti cinciwa ti va anything, a ti remain the way a ti ri swona, if possible ti reviviwa, you see. Cause ku na xin'wana futhi, but ali sorry ku mi khoma nomu. Loko loko langusa mi te kahle lomu ku Mangope, Tsan'wisi, ene Tsan'wisi for sure ku ri number 2 leswi mi swi vurisaka swona, ivi ku va na Mphephu. Sweswi hi boha hi Mphephu hi timhaka ta ku tiyimela as Machangana ka swilo swo hambanahambana. Loko hi lava ku vulavula ntiyiso, Mavhenda ma hi bakule ngopfu. Swinene. Swinene. Ene nkarhi wun'wani van'wani va ta ku vo hi yivela, which some it's true, some might not be. It's not true, I will Because loko ni ku some might be, for years Malamela a yi wela ehansi ka, a yi control-iwa hi Venda, and which most of the service delivery a ti nga tisiwi hala Malamulele, a ti helela Venda, even though still na ha wela under Vhembe district, mara ka ha ri na masipala wa Lim 365, i Lim 365 or Lim yini ka Collins Chabane, se va yi vitana Collins Chabane. Mara that's why ku nga va na ku ve na that part leyi vanhu va believe-aka yo ku va yiveriwini some of the things because a va wela hansi ka Thulamela municipality, and vendors were mostly, I don't want to start tribalism, mara this is the things that we hear on the street, ku vendors were prioritizing their own people than Matsonga. Hi switch. Okay, can I maybe correct that? I don't think that was the case. Because loko mi cheka na loko masipala ya Comrade Collins yi try ku swi contextualize. Va swi teka nga ri yima na mavhenda. You see? What happened is loko mi tsundzuka after 90 munhu la nga ya a ya mobilize kaya. Immediately when he returned from exile. I Comrade Collins. Hi yona yi famba vo Elim vo kwi everywhere yi kha yi famba before even Mandela release. Ma vona hi la. You see? So then he did the mobilization, everything yi kha yi endla swilo leswi ya yi mobilize yi tlhe yi starta ku ti forma ti structures. The whole of Limpopo, if you recall. Ivi ku tlhe ku va na va backup ya vo mani ya vo the late Peter Mokaba. If you recall. So then loko swilo leswi a swi endliwa then the structures letiya ti va on. Ivi vanhu va va active ku va na election ya 94. You see? So if you recall, most ya vanhu lava nga deployiwa va ka ti-municipalities letiya ti nga formiwa vo Vhembe vo what whatever leswi nga endliwa whether i Thulamela or vo Mopani. Vanhu lava va tekiwa ku at least va nga va ti-representatives ta xapo. If you recall, va teki most ya vanhu lava va nga va ka leadership ya ANC, whether ti mayor, whether ti councillor, a ku ri former teachers. Some were still teachers. Can I say something ne? Yeah. If ever mi kuma ku va ti byela ku ni dyondzini ka environment yo karhi, ni teacher, it doesn't mean I can lead people. Mi ta kuma ku ni kota ku ni dyondzisa vanhu mara hi mhaka ya ku pressure ya ku loko ku ri mi kuma ku va cheka vanhu vo tala, if you recall, vo Comrade Collins a va vultaniwa yini a va kuma terrorist, if you recall. So vanhu vo tala ku va va associate na vona, and if you check most of the people va le Limpopo lava va huma exile, a kaya le ka hina ka side ra le Vatsongeni a va nga talangi. It's only few. You see? And then the lead person a ku ri mani? A ku ri Comrade Collins Chabane. So then hi vona lava nga pfuna na injhani sweswo ku identify wa vanhu lava nga ta save all those things. But if you recall, majority ya vanhu lava a va kota va nga cheka va vona ku va nga kota ku va tirhisiwa ku va bring that change, and then na ku va na ti-skills ta leadership because already i vanhu lava dyondzisaka. If you remember, it was teachers. No. So most ya vona mi kuma ku vo hlola ku vona mali loko se ku va ku ngheniwa ka ti-leadership va ku, ha n'wina mi ta va mi ri yini, mi ya va ka department ya swiyinini, mi ya va So what I can tell you, Vavenda va zangi va endlela mistake ya nchumu hina. Vanhu lava nga deployiwa va fanele va leader Vatsonga hi vona va nga bayiza, because when they got there vo tala va vona va sungula ku va va na selfish agenda. Let's say maybe you know when you are a comrade, I'm a comrade myself. Loko mi ri comrade ne, ku na swilo leswi mi nga ta swi vulavula in public, ku na leswi mi kuma ku mi swi vulavula private, ivi munhu a va na interest ya leswi vulavulaka private because swi na ti-selfish benefit. So mina when I look at the bigger picture, vanhu va ka hina va cheki leswi nga ta benefita vona at the expense of the majority. So then ivi sweswo swi va compromise, then Vavenda va endli yini? Remember Vavenda loko ku va 94 ne? Immediately loko va swi discovera ku yo we don't know ku mfumo lowu wu ta ku wu ya hi khoma njhani, ku na possibility ya ku hi nga forfeita timali ta hina because leswi swi accumulate through apartheid system. So va make sure ku va teka timali ta vona ti pinch everything leswi swa vona. Ku government leyintshwa yi starta everything from what? From the scratch. So obviously loko se swi starta vanhu lava development wise, financial wise va na big bone. Hina side ra Ntsan'wisi. Ani Ntsan'wisi u sungule ku se a treatiwa hi ndlela yin'wana yo ka yi nga ri kahle, a hi lalama kunene, if you recall. A famba hi helicopter ka rhuketela ya henhla. You see? So his exit yona yi nga hi chela badi. Exactly. Because remember the old men they played a major role. Ne? To protect dignity ya Vatsonga. If you remember that Ali what Bantustan leader mara for protection ya vumunhu bya Vatsonga misa luya u play a very major role. So then loko se a suki ndlela leyi ya anger, he ended up passing on. A khomi vanhu hi mbilu. Looking at the role he played. Do you think whatever you do mike ya blame amavenda? No, I think mi Phephu u fika kahle a nga zangi a vi a fi mbilu yo vava ku yini no. Ene loko mo swi langutisa ne na the way vuhosi bya Xivenda or bya Mavenda byi fambisisiwaka swona, it's like i xinongana. Hina hi va na munhu la nge te hi munhu mina se ni karhele khoma la, or munhu loyi a famba na tsan'wisa a ku ni ku kombeta ku loko se mina ni nga ha swi koti wena u kota ku hindza na swo ya mahlweni. Exit ya yona yi nga va bad. Yeah. Because if you look his exit ne kuyi ku nghena man SW Nxumalo, and then yona yi ri side ri ra ANC, not Ximoko. You see, so I'm not saying ni condona ku Ximoko a xi fanele xi continue mara that exit part ne a yi vangi kahle. Remember, mara a yi holoviseriwa yini kahle kahle tsan'wisa? No, and remember if you recall there vonkowankowa a ku ri na vo comrade Mathale. Ne? Okay, yeah. So na yona a yi va teka va ri ma-terrorist, and let me put it straight. Yeah. I ku yi va recognize as one of his own swi teki nkarhi. And if you recall phela a va ri na yini, a va ri na maphorisa lama ma ri under vona na masocha lama ma foma deploy. Remember those one va famba. So they thought they will be able to defeat what ma-terrorist. And you can't, because already the whole world a ri ka issue ya ku fanele ku va na freedom. Vanhu va fanele va va free ku votiwa swi va fair and everything. So vona a va fanele va embrace the change. You see? Like if you check ku fana na le KZN, Mangosuthu izamile ku resist. Yeah. And yona yi resista yini because apartheid government a yi endli yini immediately loko va vona ku hey la ti ta vuya. Ti trucka secretly ti KZN ti fika ti deliver swibamu hinkwako. Ne? Ku ri instruction ya apartheid government ku no hikuva va twa nga ri Mangosuthu le side ra vona. That is why even now each the death cases ta KZN swibamu swi tele ngopfu ndhawu liya compared to all the provinces. And blame ya swibamu leswiya, it's apartheid government. So coming back to that one, so loko mo cheka exit ya tsan'wisa yi va kahle. That's why mi vone ku immediately na loko se ku va ku ri na timasipala tetiya, whoever was mayor loko ku ti-department ti nga formiwa a vo ta va ta teketela swilo Giyani va teka va ku swi ya Polokwane swi ya kwihi. Because remember exit liya a yi siyangi an authentic interim leadership leyi fanele yi va part ya transition. You see? So loko ku va ku ri na part ya transition, munhu a nge ti endleli mathanda because there will be terms and conditions. Yeah. So a ku nga ri na ti-terms and conditions, vana vo ti endlela hi ku rhandza. So we can't blame the vendors because of that. And then another thing, mistake leyi nga endliwa, vayisa lava va nga deployiwa. And I remember a va ku hi le kwihi, a va ku ri le ku na lomu hi nga tshama hi welisiwa, va hi le Masisi or hi le kwihi ku venda. Because majority ya vanhu lava va nga deployiwa a va ri based le. Because loko se va chelelana poison, you know what I'm talking about. So those things swi ri a ku save what and all those things. A ku save what selfish agenda. You see, after 94 vanhu lava nga deployiwa vo tala va sevangi purpose yo va lava ku tirhela vanhu. Munhu a cheka ku what's in for me. So then sweswo swi endla yini development yi vuya hansi. Then vavenda va endla yini hi mhaka ku transition ya vona yi vi na ti yi vi clear ku no hina hi teka hina hi ku ya hina hi sure ku macomrade ma ya hi khoma njhani. Hi lava ku hi teka mali ya hina hinkwayo ivi hi vona ku government ya ANC yi ta hi tirhela yini. You see the exit. It's very good. So na loko se va start a foundation ya macomrade, a va start from zero. Foundation is already there. So with the other, you remember Venda a ku ri na that fake independence ya vona va nyikiwe hi mabunu. Mara vo Gazankulu a ku ri ti self-governing. So there's a difference because we're still depending on what national government for budget and everything. So that's the difference. So lava vo nyikiwa. You see? Sweswinyana va empowerana. A va ri na mali ya vona phela. Ene vona phela va empowering na sweswi. So hina we're starting everything from zero. That is why we can itabula no a va na mhaka na hina. But I don't think we are hi le ku paseni ka timhaka to ti sungulela swa hina hexe. Mainly because ni ta vuya ka mhaka yin'wana ni nga yi hleketa siku rin'wana. Ma swi ta ku hala ka hina marula trees, it's very easy to plant. So se ni ta vuya ka question yo why ku nga ri na farm na yin'we ya marula tree? Why ku nga ri na munhu i misava leyi nga na mango? Why ku nga ri na munhu a nga na farm ya mango? Why ku nga ri na munhu la a ngo, cause sweswi ni ta vulavula na hi timhaka ta ti-fruits ne, loko se hi lava ku katsakanya na Limpopo hinkwayo or mangwa na ti-veggies. Shoprite goes that side and get stuff to Centurion and then send another truck to go back that side. Why are we doing such things? Loko se xi ya hala pay cost, xi vuyela hala hi cost. Why are we not distributing those things straight to Shoprite? Say, listen, you don't have to build a warehouse here. We will supply you with all these things. Marula, loko hi lava ku vulavula hi byala, a marula ma kumiwa kwihi? Mostly it's Limpopo. Ma ni twisisa nyana? Why ku nga ri na munhu Limpopo la ngo na marula farm? Problem ya hina ne nga ku i vulolo na. I vulolo. Hi lava ngopfu, A swi zi swi lava hi lava ngopfu kandziwa. tithayi. Vona thaya leyi munhu a mbale, mi ku, hey, butali, mi vona va mbale njhani leswiya? Those stupid things hi swona hi focus-aka ngopfu ka swona. Loko mo cheka, mi cheka machayina, loko vana va vona va kula from tender age, ne? A va va dyondzisi ku faster u kota ku kuma miracle money. You see? A va va dyondzisi sweswo. Hey, hey. Ku Ne. khongela, u khongela u ta, ku ta humelela yini? You see, you pray and then you also act. Leswo ni ta yima kerekeni ni ku ni voni mali yi humele fonini, no. So hina we loko no ta ni ku ni na scheme hi 2 days mi va mi ta va mi ri na 2 million, mi ya joyina mi tele mo ni teka mali liya ni mi block-a hinkwenu loko se ni yi tekile. We like quick things. Swilo leswiya swo tirheliwa, ha-e. A swi laveki. And we like quick things na show off liya ya empty. Hi swona swi hi dlayaka, sweswi endla ku minkarhi yo tala. Ne. Loko no va na lucky nyana ni humesa xi albumani xi duma swinene, ni sungula ku mila Ku muka tipapa nyana ni va nyana. peacock. Ku muka ku rhanga. So remember, Heroes. the more you me, va ri yini? The more mina ni ti Kukumuxa. ni ti kukumuxa hi nexe, Xikwembu xi vhe xi suka ivi ni sala mi va mina. A ni we hosi u ri hosi, se wa ti fuma wena. Ne? So it's So either swilo leswiya swi to endla in fame with no results. Mara ku duma, mi ta duma mi kuma everything, byala na vavasati swi helela kwalaya. Phela hi ku ya ntiyiso ne, Butale, Limpopo a hi fanelangi ta Gauteng. Gauteng is not one of the places that would actually want to run to. Vanhu lava nga hala va fanele va ku hi ya le ya ku tirheni, because ku na swilo swin'wana allegedly. Shoprite loko yi teka the great fruits and vegetables that we produce that side. A va swi, loko va swi xava, va swi vuyisa hala, va vuyisi swona leswi yena a nga swi xava. They do the genetic modified vegetables and fruits. Swi change. Va swi tlherise hala. Ivi leswiya va swi export. I'm not sure about that information, but Wa ta hi nga yi komba ku fana yini? Hi nga yi komba ku fana South Africa. Loko wo xava mango, loko wo xava mango wa le Shoprite na mango lowu kha ku sinyeni, loko u ri kaya u yi testa yi ri two, ta swi twa ku a yi fani. That's why yi fana na, u vona Limpopo, yi fana na South Africa. Loko swilo swi kala, swi ya. No, Africa as a whole, loko se hi lava ku swi katsakanya hinkwaswo. Yeah, let's say Africa as a whole. Yi suka la, swi ya Other than western because side. everything yi kona leyi, swo tala swi kona kahle kahle Limpopo. Swi tele Ta ku yini hinkwaswo. swi xotaka le? Kwava. Phe munhu hambi mo, hambi So mara why? Hambi no tshama kaya ni kha ni nga tirhi. Loko no tshama kaya ni kha ni nga tirhi, ni nge fani na munhu la tshamaka laha kha a nga tirhi. Leswi vulavula hi swona, ku ri na loko ri Limpopo, i twa nga ri loyi a tshamaka hala wa ku hanya ku antswa. Kasi ku hluphiwa ngopfu Gauteng. Loko wa ri Loko Limpopo kahle ngopfu. Ne? Wa swi twisisa nyana. So my problem is, why are we not standing on our own and start having our own farms? Because to be quite honest, we can depend on our own selves without having to involve government or anything. Hina hi ngo landza the private institutions and say, listen, we have everything. Build a warehouse here. If you want to export, export whatever that you want to export. If you check, ne, that's the secret ya Vavenda. Vavenda, they've got a lot of farms. Mavo sweswi va na yini? Loko wo driver u ya leni ya Tshakhuma, ku na market. They've actually now, I think it's the government or whoever that owns that marketplace. I think 2014 15 16 loko na ha travel, 17 na bit of 18, makete lowa a ka ha ri just the man made shacks letiwani va nga ti endlela 24-hour market. But xin'wana loko u langutisa sweswo ne, hi lava ku tlhe hi langutisa ku xana Matsonga hi khomanini na? No. A hi khomananga phela. Hi zama kha vulavula swo hinkwaswo, hi le ku lwisaneni. Platform. Sweswo i number one. I number one. So ti vutisa ku fana na artist loko wo cheka ku loko leswi ku ri i n'wana kuma na tifene, kuma ku wena ku mina ni favor loyi ngani, mina ni favor Joe, tlhe hi tele nga kumani mhaka sweswi. So Vavenda ne, they have mastered that thing ya ku ni shop na ti-shop, most of the shops leti nga le Venda swi nga ta mi kuma ku ti kuma those things. You see, mina what I learned from Vavenda ne, Vavenda hambi vo ka va nga kumani, loko va ku ri ka xilo lexi va fanelaka ku va hlangana na vanhu hinkwavo ne, benefita community hinkwayo, va nge kombi ti-differences ta vona, they come together va support-ana. Vona va ta jelezelana privately ku fana na munhu un'wana na un'wana. Because I've got I think 3 of my very close business associates, those people are very successful ne? They all have their millions and everything. Mavona loko va hlanganile vo ku mara wena deal ya u nga yi kuma yi le kwihi, mina ni na liya yi le kwihi, njhani. Use those type of competition. Mara loko ko va ku ri na project leyi va fanelaka va hlangana va tirhisana, va ta hlangana ivi ku sheriwa whatever, un'wana na un'wana a endla swa yena. So that's the different. Hina loko ho hlangana, let's say maybe hi hlangana ku na, let me give you a practical example, ku na project maybe ya 20 million, ivi mini mi linka yi va sharp ne, there are high possibilities ya ku loko se mi yi kumini mali liya, mi ya ni endla hi nga ri mina va mutirhi wa n'wina, ku hi mina ni nga connecta swilo leswiya, no a ni mali se yi ngheni ka account ya n'wina. So that's the weak point ya vanhu vo tala ka Xitsonga. Kasi lo design mhaka ku u lo vulavula na musa lwa ntsena hi ku mina. So a hi na that ni nga ri yini appreciation, I kona ku benefit a fanele swi benefit hinkwenu, then to hi nge kumi swo ringana. Challenge leyi nga kona i ku loko mina va ni ri sharp, mi fanele ku ri festive time, va ku ha but a live wini man, ivi mi ta ni tisa truck ya hi ya hi mata a lo toko a mi nga voni sweswi toko ya vuya mana ku vo so mi nga connect ne ivi ku byi tshwa va rhwaliwa na hi tibara vanhu ni ku mara ma swi vona ku ni mi endlela yini, why ni nga va pfuni ku va create mintirho na vo va kota ku va ti endlela mali? You see, we don't need, most majority we don't have that. Mara issue leyo ni ta mi vitana mi ta mitano ku tsakiwa leswi bya 1914 ni xavi 500,000 ivi mi chela ku testiwa, that's leswi celebrate-aka swona. Sweswo hi kahle ngopfu. No, but ali leyiwani topic yi la siku rin'wanyana. Mara vi kahle ngopfu switch. Yi la siku rin'wanyani. Hi khensa ngopfu ku va mi fike namuntlha. Thank you. Hi ta vulavula ku leyi topic hi ta na siku ra yona, hi ta yi hlela kahle ku i xini lexi hi nga dyondzisaka vanhu va le kaya ku hi nga khomana njhani, hi nga endla yini. Mara mina lexi ni xi vonaka ne, i swi liya ya ku loko mo cheka, loko mina u mi connecta ka something, ivi xilo xa xi humelela, it's better we look at the how can we empower others out of what we've benefited. Ivi hi cheka ku okay, for hina xi ku sustain this thing, i yini lexi hi nga xi endlaku ku it means ho fanele hi investa ka something else so that we don't have one thing in one basket. You see, because lexi chavisaka i ku loko ho va hi ri tirhiso ne kota project xa kahle, loko xo benefita mina ri nexe, hina van'wana phela loko ni ya walai swi lava ku chayini your problem. Yeah, your problem. But because loko we ive ku popa, loko we popa sweswi u fanele u make sure ku okay, se jafta sweswi hi fanele hi vo ku financial injection ya business leri taka ra number 2, jafta u gifted ka yini, loko jafta se ri successful a li moyana u gifted ka yini, hi nga injecta yini. Yeah, course ku and then loko se hala swi sungula ku faila, these two they can go back and say mini ra mali na swi tiva ku jafta i yini lexi a xi lavaka loko ku za kuma mali. Mara loko se fikini i tlhela rivala ku is the part of investment. Wa swi tiva ku na loko ni va ni wini, a mara mfethu wa kona, mara imagine mfethu loko kuma ku loko hi tshamile na 10 rand ku ri hava. Se ya mina nga ri hava wa yi kuma Hi kuma kwihi? I think that model ne hi leyi faneleke hi sungula ku yi So dyondza. Yo endla ku kuma ku vanhu va ku loko va wa sala va ri ha chumu hinkwavo, va basuluka hinkwavo, because a ku na empowerment. Or financial injection yi nga le ka ma-business mo karhi. Eyi, hi bot ali hi nga yi hlela hi nga heti leyi, very sensitive. Ya, yi sensitive and yi lava nkarhi wa kahle. Hi khensa ngopfu episode Thank leyi you, tisiwa ka n'wina hi hina. Swin'wana leti xi ni nga ha vuli. Hi swi tshikisa ni swi tshikisa sweswiya. So until se hi hlangana nakambe, hi sweswo.